Chilai mun hi Ministry for Disabilities India akitin, S Khumunnom Village, Churachandpur. Chilang khu L Simol Village lang ahitan. Chilang khu District Headquarters. Hichi cemetery. Hichi lai muna hi lhagao buin avop ho, adammo, asa ana ho hi chilai muna hi min aga koi jia. Evangelist Chinlam in asuhdam ji hi. Kau in atum iti ho. Chilai hi in asunga galut ute, gave ute. Neopi, good morning. Ipi nabol tam o? Good morning, Neopi. Napuson, napuson kei nau. Moreh a pat kahung chu la. Moreh a nache nateu chu. Good morning ti tang. Morning, morning. Neopi jong afel lheh in. Window ho ana sutheng e. Lut taute, koi koi um am. Chilang Evangelist pu John jong anom in. Dam mo na. Chilang ho hi naosen. En namop lai tau ha. Kyo. Evangelist pi. Loi nung jao lo. Jani a kile ta. Dam hi a um, ina um ana. Ikhat. Ahung pot sau sau tauvin. Nungah le gollhang ho. La sa thim pa jong ho, lang khun a um e. Kan don jo chat u. Don vong. Hi, hi. Chu, 27,000 a, nachanu hi, agol toh kakhen ding ahi, ti chu naisa a thempu pa. Ale chilai tah chu 27,000 neilou jeh a chu, tung kha chu lai a hung. Achu, ho tabang, itahsan ho chu kati na. Sei di, sei thei lou, eimi ho hi, kijan nau hi poh na na. Adam ho la kipah tamau na, sei sinum chu um thotho dia. Eva Pathen natohna chu min sei si leng kipah di jing lou ham katia ti vang ti. Nati am evangelist ti. Kei komang chu question jat jat na. Hicho hi medical in aphal nam tio. Kei kache ni le hoitah in hin nong katin seipeh na. Vinge min Pathen thua thil abol hin na. Non science ho toh natekah u le. Science a tekah di um intin na. Pathen natohna chu um hintin. Science toh Pathen thu kimatna jong um intin, akimat louna jong um intin katipeh na. Science ho chu lhu ko na pi. Science ho sang chungnung Pathen chu. Ei chu ma. Scientist sang a chungnung Pathen. An sei dan u chu hicho tabang lhagao bu bang um tapoi tulai tiu chu na. Leiset hi chu la min leiset a Pathen i da, Pakai Jesu i dalha phot u ya. Satan toh chen khom u ya katipeh. Satan. Akei jong chu missionary dan na la kahe kham kham kahin. Satan um tapoi ti ho chu counseling a lut u ngai. Bible a sim u ngai. Satan doi la ka um tapoi tiu le leiset hi talou chu la van gam ta chu. Adampi ho la kipah tamau na. I sudam hilou yan. Mi sudam thei koi um doh. Pathen in na toh ding teng mihing aja. Satan in na toh ding teng le mihing aja. Satan ja ho chu itabang ham tile. Ta doi lai choi ho chu Satan ja aja mai bi mai ba kiti. Pastor, evangelist, missionary kiti chu Pathen ja ahiu chule na. Akikhehna chu chu. Neopi chu na fel ke. Ka houpi le houpi lou chu la, akilehsah ho khu dan ham ma jong. Na hang um chu. Oh. Ka chi si le doh ji va Neopi pi ti tam tia. La sanu tiu. Nao nei til ho jong um na. Nao nei. Tu pa cha he nao ni. Momon cha. Oh. Kei chun nao nei hahsa nao nei khat sa tu. Nagaland. Oh. Nagaland langa pat a hung na. Kum 14 ahi a pat boi tu chana hung na. Kum 14 ana ngol ti di da. Angol na hi kum 14 da. Oh. Tua chu ngol talou tio. Tua hi houpi thei hung ta na. Pathen jal a maicham conduct ho jong bol thei ta. Bible chang ho jong sim thei, la jong sa thei ta. Apao vang kiche lou la sa. Ala sa hi angai nom thei u chu na dei mai thei. La jana khat bai hat. La hin san kiti le la ni chapang bol le hin ti khan tin. Sa ni sa na la na ni sa la sa. Apao vang hi dei vang a tho thei nai lou i pang na. Ei mi chat hi lou. Ei mi. Singsun ho. Nagaland sai jang. Hong sa ta bang hong bong ta. Ana hei le le. Khaini. Ahilou le men sa bou ti ho na. Ama ni kijen khel ti di chu. Kijen khel. Taona mang maicham. Thempu, themgao ke ti ho na jan. Taodam kahe ti hon. Taodam kahe ti hon. 10, 50, 60, 70 chang la ma. Aphai u. Uicha thi a. Uicha thi a kho khum uva. Hapta khat tabang hi kisil lou a um ding. Heta tan bol la. Puma ui. Hei jana hung tale te. Hung kikin nai talang. Hung tala. Uicha thi na kho khum jo se. जब तेरे ऊपर कुत्ता का खून, वो फेंका था, क्या किया था? कुत्ता का खून पिया था कि लगाया था? क्या किया? पिया था और लगाया। हैं? पिया था और लगाया। पिया था और लगाया। कहाँ कहाँ लगाया? लगाया। और मुंह में भी पिया? हाँ। मुंह में भी पिया। Nadon na. Uicha thi chu nadon. Chule na kinu na. Chia chu nadam de tiu dan. Athoi u na. 80,000 ala. Oh. Eiho langa. Eiho langa pat na Pathen thempu themgao taodam kahe ti ho na bol. Chia chu. Ala, ala ne. Lai sa sa deu hum. Ta he khel a kikhel ta sa mel na. A kho he na to khom hon pen na. Tu. La, la jong. Na sa, sa thei. Tua ka kihoulimpi hi evangelist te ni hin. Amani hin chilai hi, tulai a lhagao boina vop ti ho aban le drug addict ho anga thei lou ho. Na chitin ti tau te, chilai hi adam ding ngaicha ho gachi jiuva, tahsa lhagao a taona asuhdam sah jiu hin angol ho jong ahin. Video jong nana mu jep jep tauvin, chilai a na. Amani hin, mi bang kan, atahsan lou loi umin, asuhdam dan hon neocha khat in seipi hon e no. Chulai a nungah tou nu jong khu ajolnu mama la lam ahi a na. Ama jong khu 14 years mama. Aneo a pat na nungah. Aneo a pat na nungah. Ta ama vang Pathen jal a normal ti ding tan na. Chu alang pi chu bol na. Lelem khu khat ve in jo le atu me interview na. Neo pi te ve na. Ga het thei pen ding a chu, achom lam tan cure lampang na. Achom lam tan kisei le. Chulai a kihon ka chepi dan u chu. I het thei pen ding un, natna hi, natna chi thum na. Natna chi thum, natna chi thum aum in, hiche natna hi amasapen in agom lam tah in hin sei leng. Tahsa natna khat na. Mihem Pathen in lunggel lhoh eipeh u. I kiven them lou jeh a neh khel don khel ham. Ahilou neh lou ding don lou ding i bol jeh ham, i tahsa kitopi lou. Ahilou le asa dah ipi hitah tah i lunggel i jah them lou jeh a. Mi tahsa natna mong mong khat na um in na. Hiche tahsa natna pa hi teng le taona vang chu abon in apoimo in na. Hiche taona toh advice kanei pi jeh a. Hiche tahsa natna pa hi doctor ka advice uva, atamjo hi doctor a kisol le. Aumdan chu, isung kikho hen lang, i-oil hi hen lang, ilhu, Pathen lhu ipi mangcha lou, voh thao ham khat, ipi ham khat, ikitopi lou chu kingol neh neh le. Pathen namnai kithang, kitao le, kidam dih lou ding na. Chu, natna chi khat, tahsa natna ti taute. Anina chu ipi ham tile, Satan a kona natna attack khat mong mong um kit in na. Hiche hi atamjo a chulai kiboipi chu case chu. Chuchu ti teng le kau bol iti ho. Doi a kibol iti ho. Chulai a ikhat khu lam hin chai te. Gamla site. Hiti ho chu hi. Abangin, i Pathen u tahsan talou a, hiche ho hi tahsan. Doi thu chu hi, an dung a kila. Chu hi doi thu. An ba a kivui na, kot na, sangai kot na, kot na kila do. An kot dung va vui va na. Chu hi. Si lupna noiya, lupna noiya. Tu malo a lama Jiribam a, thisai ka Bolero a. Bolero a accident te na. Amani lupna noiya chi kila do ahi. Achaten chi an choi a. Milim kisem in khoi gim ahin na. Hiche jou a chomkhat jou a chu amaho. Ana thi thu chung kihepai ahin na. Oh, chu hi amanchah ho ham. Doi manchah. Chu hi ki amanchah. Chu. Thempu themgao doi le kau ho na jao. Black magic to. Hiche teni hi, hiche teni hi tu jan, tu hapta sunga nupa ni hung hana thempu pan hiche hi. Ai, tia na palsa na kikoi di na mansah lou de he, tia jinu palsa dinga pi. Ahile jinu ka taopi phat uva hung lhua, an seidoh ta chu. An sung pumpi a ji cha toh kikhenna dinga chi doi thu ka, akipe he ti chu. Akam tah a kiphon chu video jong um e na vet nom u. Chu chu doi thu doi ai ta hi kibol a. Chu hi chao he ti vang uva chu chao jouse chu si hi pon. Hiche Meitei Maibi na ja a Kangpokpi a nupi khat. Acha hi abol e. Acha chao vang kiphun phat na chao chu kala. Phatna ding ti loi na. Doi to thu kiphum khum hi di dan chu na. Acha chao a cha phun ba Maibi ko ko ma. A normal chao jang chu mi jouse na bu thei na. Chao jang chu si hi lou na. Tia. So jong he si lou. Tahsan na neo khat a lut phat na. Jang sung jang na sung na vang sung he ta he. Bora sunga in kot a, a khumpi uva pa, chibel dunga vuipi uva na. Aman 10000 val val a, 10000 ni 10000, chu hi man tam hi la. Chu hi 30000 lang man hi la chu. Chi, chi, chi. Lai si kikhai ho hi lou. Chi kim ta chu. Bang sung ko kang ti ho na. Sagu, aha, ahilou le, ajun. Song hi lou sim thu. Pharmacy bola lou sim thu jong jong um na. Lim po um in tin. Samgu ho, ipi pha chi kim ahi ta, chi chi. Doi le, doi manchah ti di dan chu na. Chi Christian ho chunga ka sut lha han. Oh. Eiho, Pathen ho te i tahsan ho te kitoh lou jeh a chu. Thempu, chu puma hi taona kimang lou na. Thempu themgao thilhai ti um da da. Mai chu Christian ho chunga kila ro ahi. Ai chu damna ding kivenna ding ti uva chu an ve. Oh, kihet thim ta chu. Chu hi amaho tahsa chunga na ki o diu, na dam diu ahi ti ho vela. Ana lhep u na, sum tampi tah tah. Bona chu hi, 30000 man um, lakh 5 man jong um. A chu chu kisut lha a. Taona kiman pia Pathen a suhdam chu hi bona. Agao ho, kimat ting le, amaho tah ka doh han hin. Amaho tah kidan chu hi na kichat ma mi ti le, kicha lou. Keiho thil le he. Okay. A chu agompi na ga het ding a chu, ahung kondoh na chu gel le. Christian tahsan chate a ding hi le chun, keinin ka doh diu chu, houin dunga jong koi te le ka tiu chu na. Chula. Ahivanga, amolpin, ga het dinga chu ahung kondoh na hi lai ham tile, milim ho, doi ho, thempu, maibi, maibai ti ho, akon. Meitei toh kol lang ho khun aha bol chu chu hi na. Chu hi kol Meitei a jao lou, ei mi ngan na. Ei chu ba, chu chu an manchah uva, abum miu ti di dan chu na. Ei ka be lou. Tamjo hi. Ei mite hin bol man chu. Kon khat in sei thing loi um. Taona amana i khipi u he ti loi jong um na. Chulai kichepi pen Pathen chu jang kei hin chu chu sei thim a. Eiman sei hoi a hita chu hou thei ahipoi na. Hiche puma hiche kibu val chun alah doh lou chun taona jong kaman ji lou. Amaho hin hita sei chu. Einin thilha ho ta kau doi ho kiphunga iman ho hi. Iti hi thei ham ti hi chu. A kau um tapoi, tu khang in thi lham tapoi ti chu. Ahile tahsan chaten tuna i gal lou chu ipi ham, koi toh kidou ham le. Thi lham tapon doi kau um tapoi ti ho chu, i melmau chu koi ham kati, Satan ahi ti lou. Ahile melma neilou, Satan a melma gel theilou Christian um nalai chu. Hoilang Bible a sim a hoilai hoi in kai u ham kati chu. Sim tila pat a vana hung kison la Lucifer le aseijui te toh. Tuna tahsan chate i kidou hi chu. Hiche lai lah a mo kau jong um u, doi jong um u, na. Ahile chi chom chom a video jong sang val kanei hon chu phone a hi. Ka lah doh jong laptop mang sang val ta chu. Ahivang khat jong ka so nai. Jan hang mi li mi nga ka man chu. Khat jong kiso nailou. Ajeh chu adam le phai tai kita khat jong kiso lou chu. Khat le ni kiso ho kho. Insung mite kipah behseh uva so hi a na. Chule mi sudam thei, mi damsah thei kahi ti ho chu ajou. Keini taodam kahi lou. Themgao jong kahi lou, imacha bol theina kanei lou. Ahivang tuna kahinkho pumpi, kahinna pumpi, Pakai kapehdoh uva, Pakai na katoh chu. Ahile cha chu, maicham ati uva lai a riat jong kabol lou, thao khat kinu vin ta jong kapeh lou, ti tui bottle khat nadon in ta jong kapeh lou, ahile chini kikhin ta jong kapeh lou, ajeh chu Bible a um lou. Na, ahou ten thutah le lhagao a Pathen ahou dia. Ahile tuna i sopi, milim doi semthu, thilha sangat ahet o ho chu kona sut di ta ong. Na, tahsan chate kinoi lam, pastor evangelist ho seh seh hilou pi chu. I bon uva, na, hiche ho jouse, Satan in natoh teng, pan i lah diu, i kidoupi diu chu. Ahile ei thaneina samjang ti uma, thilha doi le kau kinodoh hilou pi chu. Samjang ti ham zero na, ei zero kei chu. I nei u Nazareth Jesu. Thilha jouse kiang tuni a chu phasa. Nazareth Jesu mina chu thilha chu pot in iti le pot in. Apot phat le kithol uvin tin, ni that hih vo, ni ngaidam uvo tin tin, asang val um hela phone a ve tang. Tui kang a gulpi kiman pa jong kithol a. Kei lampi a kanam le tali gu na ta video um khala chong khu. Adei ama le thot thei chu, vetsah thei chu. Amaho ngel ngel kadoh uva, hiche keiho a he tu. Keiho van he tu. Thempu themgao chu keiho mi he. Kapansa, hiche ho kiphat le antenna tabang he. Kapansa na. Achi chi na mi achi. Hoilai jong la he jeng. Evangelist nun kagel tabang chat khat ahin sei lou in. Mihem chun nasei ma banga pastor, reverend hon jong atoh diu atoh u ahi na. Kei nge jong hi, hin, hinkho mang katin. Pathen hou katin. Pakai Jesu min natong nom leng jong katoh thei di chu na, thina hinkho kini. Thina, kan sei di tang, topic khat kan chunnu media ko na. Thina hinkho Pathen phasah la kan sei mai thei a. Hiche thina ti pa chu achi tam chu na. Tahsa ju le sa ngol seh seh chu thina hilou. Tahsa jong then ding, lungthim a jong then ding, lhagao a jong then ding. Pakai min kipan hen lang, Pakai min a che lou hi kasem in, ana kinu o ti lang di talou pa chu, Bible a lou sem in a mi pen kiti lou pa chu. Business chu lhagao a theng lou kai chu. Maicham a 330 na koi di he, kam dan se. Ahile che chu mi ho chun kasei jat jat koi di chu, adam ho di di chu lakh khat koi kiti na koi di chu me. Hiche chu lhagao a ahivang a kivahna hita chu business ta chu. Hiche kan sem dingin, Pakai Pathen min a kalhandoh sa, hiche lou hi, hiche thei chang hi ana kichoi nang, ana kinu kati le. Hiche chu business chu la. Lhagao a theng lou. Jesu Christa hung masanga chu na indirect hi chu Pathen hou chu. Hichea vakhu ham kelcham ham ikoi doh jiuva. O Pakai ta maicham kisem in a. Tua hi direct Pathen toh kihou ta. He Pai tina lhung hi jeng na. Hia chu tunia hi. Hichu kimangcha lou. Thil ham khat, sa ham khat kinu hilou pe chu. Atahsan na bang bang a Pathen aton. Hia chu ju ne hita ta, number 4 ne ta ta, gucha ta jong case jouse kavet kon han chu na lai mun a. Hia chu keini bol theina le thaneina, vision nei themgao a kigel a na katoh na umlou. Imacha hilou. Sonboi jong, Boi apu jong, chi jong thakhat ihi chu. Ibon a thakhat ihi chu. Tuna natahsan a natao a le, nacha bang, lhagao dihlou na tek an bol a le, chu chu nataopi le adalhah. Hethei va adalhah le ti chu. Thilha chu um theilou ti chu. Eiho thaneina umlou na. Only Jesus. Nazareth Jesu min a natoh khat adalhah le. Ahi chu tulai mi tamjon, taodam kahi, themgao kahi, tiu dihlou chu taodam khat jong peng kha nailou pi Bible a. Keini jong taodam iti ti chu. Hoi pun counseling. Oh, min jong hita chu sei chu na taodam lou chu taodam ti lou. Kahilchen masa na taodam iti ti chu kataopi lou chu. Taodam umlou pi chu me. Ko ham taodam, hoilai Bible a koite phung mong taodam. Na, ana Levi te thempu na ana toh u, ataodam hung um kha nailou. Taodam kati ho chu mi jo. Pathen mina bou chu. Lhagao bou chu kicha. Lhagao dihlou, tahsan chate sukha le kidoupi lou chu le melma chu. Eiho chun power ham khat kinei a, ahilou le taodam ham khat kihi nai sai. Pathen mina in toh ting le. Chu chu sei. Aban le ken thu khat dong katin na. Hiche lhagao boh ho toh, Satan natoh na thei ho toh, na kitoh, na kidoupi hon ting le, na tahsa ho effect ipi chan chan um am? Kilal chu. Kilal na. Ta, agong keng keng jong na. Kituh jou lou chu. Heu bong kho jao, ja het. Kituh jou lou chu. Ka phe u se sai ke ju lang kitam uva kile u na. Ahung pot kon ho kho vele chu. Kei chi ta nge ni that hi vin, ni ha vin ati kho ha na ha na chu. Chu chu mi kilal chu. Lhagao dihlou toh kikidal le ja chu na. A kihe a, saki am khat na, chai chiam khat na, kichap hilou chu. Thu a na, Pathen thu a kiman hi a. Hijongle chu chu lhagao dihlou toh kikidal chu effect um thei chu. Kilal a chol a kichol. Nangni chu na kichat lou dia, kei hin, hiche tabang chu bol leng, hilou. A kichai nung le khun, i hung nung attack deu tin kiveng le le. No, no, no. Ei thaneina kibol hilou, kichatna dim lou. Ei chu ba. Jesu mina kibol hi a na. Kithing suhna hi a le chu chu kasei chu, nangho dia chu. Na dou jou diu ja na. Kei hin hiche tabang chu bol leng, adam nung le khun, jingla le hung attack kit diu vo tia kana kichat de. Ati video khat um ve ta. Nungah khat dam a na. Adam jou a hi, lai lhang a hung peng chu. Mi jouse na ja chu. Ai, ha ta hung peng a, hung lhun a chu ipi sei am. Nang pa, vai po ko ta. Nang jeh a tuna, ama ka chan talou diu. Ati ka mat han. Ngaidam thu ma hung ka he, ati ta. Ka po pa la ka pa na hung peng hung ke. Ama hilou chu na. Ai, ngaidam hung kithum chu. Dimset chu video a um chu. Oh, ama hilou. Asol, athilha pa chu na. Athilha pa na. Hung a et, hung bol a mama ngaidam hung kithum e. Film tong kilou hu e na. Film tabang bang. Video ai vele chun bai film hi. Sao ta ta um chu. Film hi okay. Adam teng u le, atam jo hi chulai a, khonung le attack anung mu kit jiu chu na. Hiche anung mu kit teng u le, akidin tepi hin diu ahi. Lai hi, ka kou khom kit uva counseling ka nei kit jiu. Pathen thu a na. Thilha a kisel jiu. Someone Pathen thu tan ngai uva. Yau an ni lut tun tahsan hung dat phat le chun. Attack ajo kit lou ta chu. Hiche counseling kana neipi jiu va chu. Athilha ka nung a do do han le na. Counseling ka bol pai pai han. Ahi chu strong ahiu phat le thilha lut thei ta lou. Lut thei. Hiche counselor pa hi, aman phat ta counseling abol thu thu le. Chia chu athang tom a ipi ham. Thilha am pui di la mama, thilha hoi tim da da. Adang dang tam nan tin. Khat hin mi adeichat a, abum ti ho na tu kha na. Nung a hoi ta ta, gol hoi ta ta. Hiang tampi. Ve tang o, thilha tim da dam. Ipi pi manchah va mo. Thilha mi ti lhep da dam ve tang chi. Ai, ka kichai. Kichai hi ta ve ta. Hiau neo chi na mu na chana. Chi lha 10 a vop. Nupi khat na mu chana. Lha 10 a vop ma chi hi. Chi oi sunga um. Doctor hon ultrasound na bol phat le mi lim am ji ji cha. Nao vop. Ai, ka ba film to kile. Ka du du ka kisei a, ka dei dei ka kisei a tia. Ala nao nei ding nia chi hung doh ta cha la. Aman kho het ta la. Sa ta bangan pu lu. Insunga kilut sa. Veranda kilut sa. Veranda pu na khu. In kilut sa la. Tampi nan jiu chi thilong banga chi koi. Mi na bum mama ham ma chu. Chu chu, ama chun thilha ka he. Thilha jong hin chenna ding ka hol ji din na. Thilha jong mihing ka jao he ti chu. Thilha ka hi vang ma chu mihing bia na ka tong thei ve ti chu. Atahsan di ta ta ho khu aha lhep ve lou le, achao cha cha khu aha. Ama hon mi peng tha di sat chu asunga khu lut thei lou. But attack aha bol lou. Na, mi peng tha di chan ho sunga moi pan sadan thei lou. Ahivang a pa ma pan hai mei thalak a attack abol u na. Ahile, mi peng tha lou ho na. Lum jong lum, salong salong, alo anup nup ma, am dan chu langa ju mu la do na, hi langa ju anum la jong, hi langa lhagao mi da ta, aduda lou ho sunga hi jong le, tham cha khat, alhu boi thi mo he mo, chen dat na ding a lon khum ji. Oh, okay. Cheng dan u cha mo aja uva, mihing he na chu, hichi ti chan nu he ngol he kiti chela na, ai cha mo aja. Ta ama sunga ni kau, doi, thilha, chi thu. Ama kiphun na jong ve. Nagaland a pat hi na. Langa a jol nu. Langa jol nu ang ho. Ani 10 val na ngol ama ta dam. Tua hi ka manchah pi. Ta hi ama hi akiwa na va le le ji sangkhol pa ka su na in vel dunga ka hoi lut tho ji chu. Ahivang tunia chu chu jan ha thupi sia ka ka jo ke. Asei a na. Ka kho het lou lai ni chun atin anom dan te la i ka ti dan. Hilai office muna ka hung le tunin, counselor pa oja pu ka nu nei tau pi ka dam tai ta kipa. Amang na seisah thei. Hiche ta chu natna chi ni, natna chi ni nai phau chu na. Hiche a Pathen mina akiboipi pen chu hiche lai stage hi na, hiche natna chi ni pa hi. Hiche thagau bu ta kidin te na. Ahile hiche chu ipi ti dam ding ham tile. Hiche doctor lou le aya kijen jong le kana lou pi chu. Tua oi pi nan dat sa jong chu. Phai langa kijen hi chu. Ultrasound ho jong hita chu alhep thei u na. Lou ipi ipi jong le simna be be siam a le chun action chi lou hi. Amahon adal tan jiu ta. Glucose a lou ho keiho song a lut e ti. Ken ka nge bou ve ti, asei na jong le. Ya, chi ipi ti dam ding ham ti. Thempu ho abel uva, thempu ho a jong hi damna chang kimu dih lou chu. Adam jong chu umna chu tahsa damna chu na. Ahivang a amahon sei u khat chu amaho tah kadoh u ahin. Thilha lengpa, Lucifer. Tua thempu iti ho hi jang phat na amahon keiho suh u ahi tiu chu. Keiho suh ho koma chia dam ho chu keiho mi ahi jing e tiu chu. Huhhingna thei lunggel nei talou di dam jong le. Thempu na jana dam ho chu na. Huhhingna thei lunggel nei talou. Amaho population akisem be dan chu na. Amaho na suh dam thei. Ikidoupiu dia bole. Lenggam ikichu chu hi chu. Ikidoupiu chu chu. Kena toh kan kachu. Pon khat chu tahsan kiche lou. Thempu a them um e tile, lhei jing kholanga um e tile dal kit na. Ana chomkhat phan kin, ipi jeh a chomkhat phan chu amahon guarantee ape jiu chu. Atahsan kibe na diu a chu. Lhakhat lhani ham, tekah eini kihet ta chu. Ahilou le. Ipi case ham khat chu, khat tah hin kei kakiboi ta chu. Kakiboipi pa chun eini kihet jeh a chu nang koma, nang nan vel chu na. Nang nan vel le eini kihet jal a chu, kei ham khat chun, ahilou nang ham khat chun, ngaidam ham ipi ham khat nan thum peh le, kihetna jal a chu ipi ham khat concession um thei chu. Hiche tabang a amaho jong chu, ling anei u chu na. Atahsan kibe na dinga chu, ipi ham, kau bol ham, doi thua kibol ham khat chu, kei koma hin vel uvin, thempu pa chun ka. Hiche, hijat jat kalah ding chomkhat ana khongai peh uvin, atia jong le amaho kihou thei u chu. Ahivang a guarantee ahung lhin phat le chun nung boi kit thotho na. Chu phat le chun taona hung lhei kit ding tin. Kholanga lhei kit, ahivang chu chu Bible in akha chu. Pathen chun, eiho Pathen chu kei bou nei tahsan na. Ati lai, ahilou thilha kon toh Pathen kon chu nadop khom thei lou ding, ti chu lai ta chu. Dokhang khat na in kung, najon khom thei lou ding. Na. Ati hi ipi sei nam tile, hilanga jong gache. Adih lou, anop phat le taona jong hung. Hita chu, achom pol ta chu. Hichu ho. Kibol nom hi chu, mi kiu kiu hilou, ei jong na. Chu chu. Hi tahsan na lang kimo lhei lhei kum ya. Chu lai a, isei doh nom pen u chu ipi ham tile. Chu thempu la la, chu thom. Chu lhan, chu lhan, chu liang gam bei ta chu. Tahsan kicheh tah a Pathen bel ding na. Hiche chu achungnung pen ahi, gang jong agang pen ahi o Pathen hi. Ana hung kijon lut tho loi. Jan hi a jong ahin jon lut uva. Mi jan ham khat chu. Aumdan chu hospital dung hile ticket jong kilam an nai hi ve. Ahile thempu hon jong ahin thoisao chu ahin kikhi lut u chu la. Taona kanei uva chu kaladoh uva. Alhagao bu akinodoh le, apat pat na dinga dam ta. Mi du ala ta khat ni. Akithoi ho, adam pet ho. Hiti chu hin chulai a, atamjo chulai a, iboipiu chu amaho. Doctor lou le a jong, chu bang se le. Dam lou di. Thahpi. Tale thempu doi le ai chu, ai ti chu hin na. Amahon, atahsan kibe na diu ham. Hitia chu ale manchah kit u ahi. Imacha cha kichat lou chu. Tunia inei u, hingjing Nazareth Jesu min iti teng lou na. Amen. Hiche bou cha kichat u. Hiche mina chu itoh uva, hiche mina chu inodoh uva, hiche mina chu damna um ei bou ve na. Eihon power ham khat inei uva, thaneina inei uva, kisudam jong ahipoi. Hiche chu, natna chi ni na pa chu ahi. Athumna hi Pathen loupi kiphonna dinga natna khat um kit. Hiche ipi tam le Pathen loupi kiphonna ding ti teng le atamjo hi chuti dan ni ta chu. Uning khat ve hung ta langa. Chulanga oi pu jong khu amu lou ahi tan na. Neo pi. Che uning hi kin bol. Ahile. Chulai hi mi tampi kitaopi a. Pathen jal a dam ahin na. Ahile ama hi ipi tia hitia hi. Eiho dinga chu minister ichanu khat ahi tan na. En ngol in tao hon in kating. Ahilou le, nasatah in kitao le midang bon dam a, hung dam hen lang, akhut jung hoi, hung keh le kilom chu. Ipi a keh lou hite ding. Na. Pathen bol mo nei lou hite dan ama, khut jung keng jung chu katao hen le ki. Ahile. Na. Doctor a kipui hen lang, lou, jat ning kijan hen lang, hung keh doh le kilom hi a, keh talou chu la. Na. Ipi jeh a hitia hi umdan tam tile, ama Pathen in loupi kiphonna di chi khat a. Okay. Na chi thumna pa na. Chi thumna pa. Hiti chu hin, kon khat chu Pathen loupi kiphonna ti teng le, abang hi kouna o jong um thei na. Chi chom chom a Pathen in i jeh uva chu, i lhagao aman thai ding i jeh a hi, abang hi atuh kit lou jong um chu. O, ajah sa, na chi chom chom pi jong um in na, hiche Pathen o hi jah ngai. Mihing ten na chi thum bou inei u hin. Chi i het khan thei lou phat le kipal ji. I het khan lou. Ya, taona vang chu abon in apoimo e, hijongle. Ka het thei ding a chu, tahsa natna i ting le, athecha taona toh thua doctor lou le, ai, athengsah na kijen ding, Pathen thu toh kitoh mo poi. Chi ni na chai le, Pathen mina bou dam ding ahi. Satan suhboina pa ahi na. Satan a kona natna pa ahi. Satan chu. Doctor jong noro jou lou ding. Satan a kona natna chi ni na pa ahi. Pathen mina dam ding ahin. Ai, athumna pa ahi, Pathen loupi kiphonna ding ahile. Ka kipah e Pakai. Na, kouna o ham, ahilou le. Aman ahei ti, anatna puma chu Pathen loupi aphon ding tina ahi. Hiche natna chi thum hi. Het khan ni apoimo mama. Chi het khan lou ho chu mi adam. Ta jong damlou ho hung jiu kha la na. Ale jan ni khat vin khat ai nupi khat hung chu. Anao bu guya hi nao avop ma, pu keh ta chu. Ale la chun vo Pakai kiti nang kita hua ken oi kibeng keh le thi ro ri ta chu. Ape pe na Samaritan ka sol u le. Doctor nun alhun lhun a operation abol a. Anao bu guya hi nao na vop ma pu keh. Pung makhai hung gei le thi dei tai ti. Kung thum lang ka la ro ve ti chu athi hi. Ale ajun hi thinglhang lou a pat nan pu chu ajun hi. Ni thum keh ajun hi athah talou. Ale taona ka man chai vai Pathen chu achate taona donbut hi chu. In mai a hi ka tu hana jun ka thah san san nom ta ve ti chu ahivang a, a oi pu chu dih talou. Hiche hi na sunga ka sei chu la nao jun ham ipi ham khat um tai, appendix pu keh ham khat ahin, ka ti uva, pe pe na doctor nu dinga ka taopi uva, ama ding ka tao uva, ka sol u le. Doctor Julian a pe pe na at uva. Ni khat ni asei chu henu ka kipah ta. Hiche nu hin doh chu kei jong ka lung adong. Pathen dam ta chu. Kitao hua nang kihen na na chi na chi dan di ta chu. Hiche chu tahsa natna. Na kiven thim ngai. Hiche chan gei het khan na chu Pathen in lung. Ala jun ni ho, jukham ho ka vet kon hon ho, addict ho hin na. Addict ho jong khu khat pa chu oi ta hi pu a, ai a che le le chu le insunga na. Ai ta chu Pakai, Pakai ta tumpi be thei hilou chu. Doctor la ka pui uva. Na, athin lou ka nehsah uva. Doctor ho jong kipah na, Doctor Hegin, Doctor Pupum, Doctor Julie, Doctor Ningcha. Amaho jouse hin. Chule pharmacy pa sem ho na. Amaho hin pan ala uva, chulai muna kisol le, chulai muna serious jouse ngailutna nei ta eivetpi u chu. Ale cha chu hiche pa athi ta dinga phaya si, nuhat khu na. Ama, doctor la sija a athi dinga hung doh ta chu. Pa Pau kiti pa chu, Tolbung te hi. Tunia hi Senapati a school kai. Zu addict. Na. Chule kit le plus kum 10 lang cha neilou a ta hi cha jong ni ta chu Pathen thangvah. Hiche chu ju ne ho vetkol dan hi chu. Pakai, Pakai tia laiya atum chu ti pu athinna chu pu kit le thi thei chu. Hiche chu tahsa natna tao e pu nan sei bang. Ahile kaodoi ho chu nang lou ima de ti lou chu nang meithal lou ima de ti lou pi a. Kaman in ti jiu va atin ho chaphu an che kit jiu. Saki a oi ho an hepi jiu na. Oi khat nu di di chu oi he kit pi va ta hi doctor la kijen. Ka lunghang nalai. Ka mat ahe tiu chu. Ha cham le hei cha kithua kau ho kiman thei hilou. Tohkha jong ngailou pia, in the name of Jesus ti le kipe ta ve ta. Nei ngaidam, nei ngaidam, Pathen thu bou kichat chu. Lhagao mei bou kichat chu na. Hiche chu, doctor hiti jong la dam talou ding, ipi bang dam talou ding amaho chu, Nazareth Jesu mina ka hal hon la dam, adalhah u dam. Ahi che lai tah chu, mi sudam iti nalai tah. Mi sudam chu kahi lou, ve tang o ngai tang o, Pathen min iti phat le bou. Dalhah chu. Chinkholam mina, Thanglinsei mina kiti ngai ta a. Kin power kanei, kei min in pon ning kiti ngai ta a. Ei chu only Pathen a o toh asa aja dinga. Pathen chu ama jong Pathen ahivanga, ama mihing te bei a mani pi toh doh. Pathen ahi jeh a chu achate eija diu chu. Pathen jong mihing ija na. Achi Pathen mina chu itoh u le, adalha adam hi chu. Khat ta nasei banga. Ahile tu bang chun, Neopi khu, hung ta. Kachanu Neopi hi kangailu chu na, ama hi ka it, iti ham, kalungset ka it hi chu ama hi kalung tabang bang kei koma beh ajing ja. Kei feet 2 beh hi sang, ichan beh na feet 1 um beh po po la ji kanei sah di ta chu. Ahile, mi hijat dama, na, mi hijat achi thei lou kichom a, amit jong dama, nangong jong dama. Ahile, ipi na Neopi chu khanglou ham kati chu na, ichan beh kitao a nang khanglou kati chu. Pathen in eiti dinga koi. Pathen loupi kiphon na dinga. Talent anei chu la la sah thei a, taona mana, Pathen thusei a kun ta chu la. Tuna, hiti ho bon kun jou lou, ama kum 35. October le 36 ti ta chu. Na le, feet 1 hi san beh po po la ji kanei sah. Pathen a loupi kiphon na da koi chu la. Iti dan a taona manga hi na khut nei lou, aneo hong khu khanglou ham ti na dem thei hi chu. Hichu chu Pathen loupi kiphon na chu. Lungoi ta, praise the Lord kati na. Amen. Hichi het khan lou jeh a chu mi kidem u hi chu. Kon khat in taona manga kichea doctor le mi asol u ti uvin tin. Na sung pu chu, na e na kho chu, Flagyl beh na neh lou le na thi di chu. Taona manga na e chun purut ta tan di hilou pi chu ma. Hichu Pathen already lunggel ipi u ja. Hichu na chi thum i het khan lou jeh uva, i kidem a i kisei si. Hethem lou bou chu. Thilha um poi ti hong chu hoilang Pathen a hom kei talou. Doi le kang poi ti hoilang a ho ham kei lou. Kei vang chu ka melma chu Satan na. Pathen miten suhkhah le. Phin vang ka phin he. Pathen miten suhkhah le ready. Okay. Akichih se le na. Na jana avam tu kisei, phone kichim ve mo hi. Ya pi. Yes. Nang chu kum 35 gup di ta na. I di ta. Na khanna di lou hin thot jong leng Pathen in eiti dinga na koi jana. Apple kan thot di chong. Chen, Neopi loi ho hi choi. Crystal, Elvin, Gugun. Ningpi. Lelem chu special a, lem pon na hi, lelem chu special a. Tun. Nei sil ta ka si ji han. Lelem kihoupiu hitin. Ama jong chilai ministry a hi aumna sot tan tin na. Gollhang Lelem ahin na. Lem chilai a na hung lut masang neocha toh, chilai na um jou a ministry a na, na thil het dan ho. Experience nei na ho. Mit beh vom akibeh hi, akihoisah ji ahi. Mit beh vom ipi jeh a na beh ham jong. Sei u tin na. Hinge, sei pan to. Le kipa umin. Kei hi ka neo a kona khomu lou kana hi poi na. 2007 August 23 ni chun, gamleng a ka che nauvin kana kitong khauvin. Che kona chu khomu lou kahi na. Ka mai a hi meichang a kikap ma ka mit na hi meichang pot na hin. Oh. Che kona chu khomu lou kahi in. Hiche jou nunga chun, lekha Mizoram a Salvation Army Home for the Blind, Kolasib, Mizoram a kana um in na. Class 11 le 12 ka sim in, chule Government Kolasib College a BA kahin chai in. Chujou nunga chun Bangalore a ka che suh kit in, 6 months computer basic training course ka chai kit in. Chujou nunga chun 2016 a kon in 2020 chan chu Bachelor of Divinity, BD na. UTC kiti United Theological College Bangalore a khun kana chai kit in. Chule hiche ministry a kahung lut dan ahile, ministry um hi ken jong kana he vah poi na. 2014, 15 lah ho chu hi ding ahin. Mizoram a ka um lai chun, akisei jing in. Chule camp a khatvei kahung jaovin. Chununga chun hitia line connection kinei in kei jong kana lut kit in hitia lai hin na. Bible kajil sung se jong amaho toh pangkhom in taona toh ima jouse kitho in. Chuche chu ministry ken jong kana join ahin. Tule tu hi ministry a dinga lamkai ho deisahna jal in a ministry promoter dan hi koi uvin na. Imacha vang chu kibol doh jou pon ahin la. Hiche chu ituhsah uvin, kipa um jong kasa in. Ken jong hiche ministry hi kei a bang in kagel in na. Kaloi kapai, tahsa bukim lou hile, hahsatna chom chom nei ho a dinga, thei kham kham a natoh a, amahan kimanchah ding ti chu kana lunggel ahin. Hichu hiche lai a tua hi katoh khom u hi. Hichu chunglam a kasei ahin na. Nom nasa na am? Henge nom e, hiche lai kala ministry nom dim lou de. Khatvei Moriah hung uva rock tha a lan hung sao chu asei mang mo kei u chu. Hichu kaloi chapang ho Mizoram a ho hi uva na. Ale na lem. Khat kadoh nom um in. Na mit in khu amu lou, ahivanga group jouse WhatsApp na jao thei hi. Ipi ti na hung jao ham, mi a iti na mu a, nangin iti na pem chi hi. Ka lungdon na pen ta hi. Christa nungjui group a khun na active in. Ale chi chu mi ji ho jong na mu jin kei hi ka lungkham mama jing chi chu in sei ti ma them kha. Ka sei nom di ba. Lekha jong laptop na na si. Practical a ga bol diu ham le. Na, ka kivetsah le na, ka phone nin la pi do ka charging ka bol chu. Ama hi, amit. Touch to sense a hai, feel a hai. Kibang chu phone. Amit in khu mu lou vang a hi, lungneo lou hi la. Pathen na thei top sua to hi. Koi nan call de. Hau sen na min sei ta, na number sei ta. Na ta WhatsApp a chu na. Gollhang Lelem hin. Khu mu talou hin ei vang kidang tah ahi ama hin. Phone a hung mi toh kihou thei. WhatsApp chat group la hung jao thei. Facebook jong. Ei chi kidang kasa a va toh hi ama kan doh diu ahitai. An bol dan. Practical an vetsah ding. Sun boy call ta, masa pen in. Oi, oh. Ei, kei call le chalai kha. Kha de chu. Chi call. Sang chun, bol da si jing, oh. Keiho phone hi che hi, Android phone tho chu smartphone na. Nangho bang ka phone ka choi tho chu. Nangho ta, keiho ata bang bang na. An bol da. Hitia hi Android phone jouse a hi talkback asunga hi um chu voice over ti ho, talkback ti ho na. Ken jong tua talkback Eloquent TTS ka man hin. Ahile tua ka phone model hi le Moto G5S Plus ahi na. Hitia hi WhatsApp na. Chi khu ta hi double click i bol le kihong ding hin. Oh. Kihong ta na. Chi hi NCCI idea. Chi NCCI hi tu le tu a hi Indian Disabilities Ecumenical Accompaniment idea na. Touch a na het thei na group chu. Chi hi. Chi chu. Ipi group, group dang kit ta na. Ni choi group hi ai ne tam ba la a jalang thing ta ka jao. Abang le hapta khat a hi thum vei li vei hi group hi ka left chu poimo ka sa lou na. Group khat le ni a chim thei na. Hiti banga hi group ja khat vala jao hi. WhatsApp, Facebook na. Twitter bang ka khoi pon. Instagram ka khoi kit in. Insta hi lim ho bang bang kan post ji hin na. YouTube ho ka ven. Chule YouTube channel jong ka nei he. Ka so tam man nai poi na. Disable lang ha focus de ka tin. Hichu all a ka hin bol ahi na. Ave nom hon by faith, not by sight ti ahin. Ka YouTube channel chu doulal lem nei sil kit in tin na. Chia chu, thei le ka muna ho, ka natohna ho, ka sungsetna, subscribe pe u te. Ka sungkhetna ho na, thil chom chom ho ka hin post ji ahin. Ajou le tua hi chowki ka metna hin, mol ka metna hin, chua jong ka hin chowki ka sem go na hin na. Tua ka hin bol to na lai de hin. Che chu hiti banga hi Facebook ka phone a hi ma jouse computer banga kimang na. Voice command a hi. Double touch a chi chu. Lem, min subscribe, like, ima jouse na, subscriber na hou na dingin. Na channel min chu hin tha sei ti mo. Channel min chu By Faith, Not By Sight. Oh. By Faith, Not By Sight. Doulal lem nei sil ka ti chu. Amu jousen subscribe bolpi utin, like, share bolpi ute. Thil dang ka post tam lou jeh a ka ha focus man lou a na. Mo a thil koi phatna dinga ka na bol ahi in tua disable lang. Bible to relation ho na. Bible and the disable ti ho jong bang ka le ka hung post ding. Chule ipi pi chom chom ho rights PWDX ho na. Che ho chu dan le dun ho hi. Ti ho kiha focus in che ho chu ei gam a het lou jiu ni bui uvin. Chu jong chu ka in ha post got na hi. Dei bang in a kimachal thei nai bui che chu. Future plan ahi. Bible ipi na chai pa chu i tha si. Hoiya na ka chai ham? BD na? BD ka chaina chu hile Bangalore UTC na. United Theological College chu ahi. Kon na kithopi ham va na che ding pha le chu. Che ho pha le chu, journey na chang a. Journey na. Ka chang a ka che le le. Len na hong leng ji chu. Chia kona hi abang le winger a kiche a ilou le. Naote khat in airport na hin drop uva na. Teng le security kila in, asunga chu boina um talou. Chilang hui pot teng le cab Ola kibook in na. Phone a kona Ola ho cab so kibook in address ipi le imna mun a ikoi jeng u hi na. Hitia chu independent living a ichang a. Deu lou hem ai deu lou. Ana bela chu ka Facebook a chu deu lou nei sil kiti ve. Ama Facebook hi deu lou nei sil ahi. Deu lou di nei sil na lai chu. Ama hi kidang tah in Pathen loupina jong hin tin na. Ama hi akim khat khu hoitah mu thei ho sanga nop nop a kiva kum. Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube hong thei nalai. Music hong nabol ji lou na. Thei le ho. Keyboard hong me thei, thei le jong. Khut thim jong ahin na. Ama YouTube jong hi in promote diu hin. Na subscribe cheh diu hi. Ama hi tua, kipah val in na, gollhang le lem te kihou chai uvin. Tua hi chilai a hi, ikhat ana ve u hitin mi ijat ana lut tam, mi ijat in chilai mun hi ahin del a, damna namu tam ti register khat ve ga ve u te. Kipah me, leng. Chi register hi vele hen. Tunia, tuni date na hi mi 2974 hi chu. Ale hilai la a kapona pen khat chu ipi ham tile lai a damlou hung kipui hi. Christian dihtah houbung khosunga jong min lhagao mi a hetna. Pastor, evangelist, missionary, family cha jong jong. Aja jan tara hung kisut hung chu na. Ipi jeh a hiche chu na ki over, ale Pathen natong lai le, ipi da chu chi tahsan ham katia thudoh kanei hon le. Ling chu ling a la ro re tiu chu. Proverb dihlou ta chu. I dam popo le, leiset a Pathen in mi jen dinga thempu ho koi hi atiu hi chi hi. Hoi, koi hijongle chi kasei le kamitlhi doh le kapohnat pi. Thilhan, thilha nodoh a le thil lenggam kichai ding ta. Thilhan, thilha nodoh theilou, Pathen in Pathen anodoh theilou ti tahsan chaten ikimelchih kei diu va kati. Hiche abona Christian hi chu na chang hi, thilha vop doi la kang na, tua 3000 lhing ding ta. Hiche chu Hindu Muslim umlou pi chu. January a pat a tu ka. Tijat um ta, kijan ho. January a pat, tukum January a pat, tu June chan a hi, hiche lai Momoi kijih hi 2974 na hi. Tuni hile date ijat ta? June. June. 19. 19 June ahi na. January 1st a pat 19 June ahi. Mi hijat hi chilai ministry a dam ding deicha a ana lut u ahitai. Aban le evangelist teni in asei dan chu atam, mi hiche lah a hi tampi tah hi hou lamkai ahilou le jaum tah tah pastor reverend ho chate hon jong doi hi ana tahsan uva akhut, atahsa uva hi khut jung ho ipi ipi ham mantra chantra iti ding ham kihepon amin na. Kivenna dinga na. Ana kibol dan u hin. Hiche chu apuna in, injo asei banga chu, tahsan chaten chu chu itahsan lou diuva adeisah ahi. Jam ho hi, iti dam mo ham ma le, iti ham ti chu le lem na doh banga chu na. Mang ban doh doh na chun chu ang ko na. Adam doh na lung a kham ja chu koi tabang, tabanga na dam ham ti chu na. Amo life a dam ho khat ani na doh thei chu. Na, nidang laiya, itabang hia laiya, itabang na hiam ti chu na pan ka het nom e ti chu. Na pengthah masang toh na, chulai camp ibol uva na hung pengthah jou a. Ai, na hung jou. Hinkho hung kikhelna, Pathen kipana na neina ho chu na. Ka ngai nom e ti chu. Neo khat. Ha, Pathen sei na sei di chu, kijahna dinga. Sei ta. I houpiu hi, Neopi hi, nungah Neopi na. Ha pen a na pen nga. Pathen ka thangvah in, tu jingkah testimony sei thei a Pathen in phat pha eipeh jeh in avel in Pathen ka thangvah kit in. Keiman jong Jesu Christa hinna kahin nei masang chun, leiset tahsa gam a dinga, kasei dinga chu, ucha mi gup kahiuvin, mi gup kahina chung uva chun mi li tibukim lou kahiuvin, tahsa gam a dinga chu nu le pa a dinga hahsa tah a ka um, hahsa tah a hinkho kana man u ahi. Hijeh chun kahinkho man dan u le kahinkho um dan ho Pathen lungdei lou le nu le pa lungdei louvin hinkho kana mang uvin, hiti chun Pathen Jesu Christa hinna kahin nei masang chun, mi neo le mi lungneo ana kihi jeh in, lunggel jat chom chom ana kinei jin, hi leiset a jong, mi loi le pai phah lou jeh in, loi le pai umchan ucha jeh in, hiti chun lunggel jat chom chom ana kinei jin, keima lunggel chu ahile, leiset a hin hin a, nu le pa genthei tah a hinkho aman sangin tia, Thina hinkho chu keima lungtup le keima lunggel ahin, hiti chun kana um in, nipui jan vei thum tabang kana bol in, kana thi poi. Hinla Jesu Christa in eilungset in, eingailu in, nupha papha eipeh jal in, amasapen in, Pa Pathen kathangvah kit in, 2014 kum chun huhhingna dihtah le Jesu Christa hina kana kisan tan, chulai a kana um tan, kahinkho jong akikhel tan, kaumdan ho le kahinkho geldan ho jong akikhel tan, Jesu Christa hina kahin nei phat chun, masanga Jesu Christa hina kanei masang chun kalunggel kangaito ho jouse chu eh bangin kana gel tan, tuhin Jesu Christa hina dihtah chu kahin nei tan, Pathen thu le la le Pathen in aw le lungthim eipeh te ho Pathen in kahin mangcha tan, Pathen in damna eipeh a, tuni chana hinkho eipeh nalai jeh in kakipah in, amasa in Pathen kathangvah in, chule katu in keima testimony la ahin sem in, keima testimony la chu ahile, Jesu ahi kipana pen ti la chu ahin sem in, chu kahin sah a pat chun, kahinkho jong ahung kikhel in, kahinkho jong tuni chan a damna eipeh jeh in, Pathen kathangvah kit in, keima phat chan chu hitante, kakipah e. Kipa ume, kipa ume. Khut beh pi vo, ding pia ding. Tabang phat pha eipeh a Pathen loupuina chang na. Kei hile, tuni a ken lung pa ma tan. Ken thei tan ken um e. Ale, chapa ni na ken na ve ko le. Ale, sung ken khe le, thei ti chu ka kipa. Sung kha dai tan ken lung i um to e. Ama jong. Ging tan se ko. Ama jong ke ka pen na. Ti la chu, koima cha jong i jang i sap lou. Mi kitah tah, mi musit tah na. Tun ama ni, ama le, kanu lam le, kanu jal a. Ti la chu Tuipuong pha kha lou ke, tun ama ni jal a Tuipuong ka pha in. Mun chin jouse ka pha in. Ama ni chu Pathen ka thangvah. Moreh jong nahung chu la na. Ama nin, tabanga, hitabanga, ni tapon, avat ni cho pia. Sum le pai jong ipe di, jong le. Bu le me tu ta ta e ni san. Na vang pha sa me na. E ngailu vang pha ka pa. Ko sung mi jong i ya sip lou. Hoi, i tham mi jong ngailu lou. Tabang khat chu hin. Kei lai a kona ke bien tha na ka nei hin puen. De, ti bukim lou. Ti bukim sela kama, ju le sa ka don sanga. Pathen, ti bukim lou a kama. Pathen a hinna ka nei hi, pha ka sa so. Amen. Praise the Lord. Yeah. Ama na seipi pen chu hile. Chulai a aum hi ama dinga damna ahi tin. Aban le ati bukim louna hi Pathen athangvah in ajeh chu, kati bukim hen lang ju le sa ngol leng chuchu vangam kachan lou ding ahi tin. Tua hi ti bukim lou a um hi Pathen ahet hi akipah in ahi. Khut beng ute mipi ho. Ging tan sa. Na hoiya pat nahung ham, ma le chulai nahung damdoh jou a nop nasah nam ti hon sei le. Kei jong phat sopi kum 10 jou lang kana ngol in kana damlou, kho helou in ka um in. Tichun, kijenna ding ho kana he hih in. Kijenna ding ho jong kana he hih in. Chulai a Pathen in eina koi jeh in Pathen kathangvah in. Aban le, ipuinu tua kadammo a, ipuinu, amani, ipuite le amani chun, chulai hi eina koi hon ahin. Chulai kona kan Pathen hoitah a, tibukim a, damsel a eikoi jeh in avel in kathangvah kit in. Nang hi kum 10 val na ngol na? Kum 10 val, Ama hin kum 10 val ana ngol a, hita chu ana mo vava dan hin, chilai center a an puilut nu chunga kipa thu seiyin chule, aumna teni koma kipa thu seiyin, Pathen koma kipa thu seiyin, tua hi Pathen het a chilai hi kipah tah um hitai. Khut beng kit ute ama dingin kipa um e. Kipah nom nalai am? Ahung lhun til a hi akoma kitou ngam lou na. Asam ho jong ata angol, angol mong mong a vah ho namse ho pai tan na. Amel jong vet thei talou. Akoma iche jongle namse alha lha kisil talou na. Haini bou hat hat jeng. Ahin, Nagaland Saijang a kon hung hin na, kum 10 val hung dammo, class 10 asim a kon a hung dammo pan ahin. Mun chom chom a hung kijen a, angai ngai hi, che che jeng. Tunia hi, Pathen jal a chilai ahung um in, lhakhat lhani kahung um bom den na. Akhaini neh ho, akuva neh ho, ava ho, alhei ho, anga tan. Nehna tham ho, akichih ho hi anga tan. Tua hi, Pathen jal a houpi thei angai pan na. Tua ho, anga sa thei. Nang chu nahung til a chu, nang thethua nahung lut jing na. Tua hi la jong nasah thei ta, Pathen vahchoi la nasah thei ta na. Nakipa dan themkhat in sei o. Hahsa nasei lou le kija lou di chu ang ti chu. Ama hi damlheng nailou na, eva malai a um chan anga ta. La sa le, taona. Ama hi request khat chu, adam, Heizalam hi adam lheng nai pon na. Masang a um chan jouse vang atan. Kihoupi jong themkhat ahah nalai in. Ama hi taona ahe jing nalai u te. Ahung dam lheng chat na dingin. Tua hi houpi ha in la lang jo abol thei tiuvin la khat hi. A o kija hi jong le action hoi ne veu tin na. La khat hahsa sao le. Guju to. Stand up and sing. You can dance also. English, all power team. Oh. English ang na. जोर से गाना। Kangai jing e, O van khopi, damna King Jesus, kanei phat in, lhatsa te le la kelngoi nu lalna gam, ka in nom chu, O kilnung loi jing hen, sepna gam hi bei hen, tahsan chate, Pat beng u te. Pat beng u te. Ama hi anal in, nal kasah na tah chu, Kuki li sa mangin na. Ama hi Nagaland lang ahi jeh a chu eipao ha thip lou hi ne va. Jesu kamu ni chun ati pon. Jesus kamu ni chun tin na. Pao tha khat aman abol lou in kipa um le na. Kipa um e ho. Oh, khat be piu te. Tunia i kimanchah nau chu hichan chu hitan tin. Na kipa na uvam visitor ho? Kipa ve. Ahile, a in neite ho na kipa na uvam? Neopi. Kipa ve. Apa tu na kipa ta. Chu nangho nom nasa na uvam? Nangho na kipa na uvam kahung u hi? Hinge na, ka kipah val behseh in kei tua hi, Moreh lang ka jot kit ding tan na. Ka hung phat le hung ji jing ka tin na. In the name of Jesus. Hallelujah. Kan sim nan tham. Kan ha nan hung su hung su chat di ya na. Kan ha pang man di ya na. Lhagao mei kan kou tauve. Lhagao mei kan kou tauve. Lhagao mei kan kou tauve. Jesu mina kihal u hite, hiche hi. Tunia ipi jeh a suboi jing kei hita hi mi abol ham tunia. Thil dang dang hitalou. Sajun ho hitalou. Tunia hi Jesu thaneina na. Amen. Lhagao mei a kihal u hite. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Na het chu na lai mun hoi lai mun ham. Nang tabang lhagao dihlou ho kithana mun. Nang tabang lhagao dihlou kihal in na mun Jesu min in. Yes. Nang tabang lhagao dihlou ho kithana mun. Kiang tian Jesu min in. In the name of Jesus. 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 Yes. Yes. Yes, hallelujah. Yes, in the name of. Ana, na hian lo nge nge. Abol cha de. Anu, ani, ka het lo chana. Chapang jat ta na suboi a na thao a na pui mang u tam. Hoi cha na lamkai pa. Hung am. Kou ta. Kou ta, kou ta. In the name of Jesus. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. In the name of Jesus. Hal ta, hal ta, hal ta. Hal ta. In the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, thank you. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord. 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 In the name of Jesus. Lai pat na na pot ding na. Acha. Na pot, insunga pat na pot thei lou ding chu ne nai. Lhagao bu nei a na kithol doh ding chu. Kholanga na kithol doh thei ding na. Ang agan lou a le, nung mat mat lou le, that tau te o. Chance khat bei bou piu te. Na kithol doh ding chu pam la, na kithol doh ding step kom langa hon na dalha ding chu ne nai. Thangboi hin nan toh kha kei ni la thisa ne. Avel a nan toh kha kei. Jesu min a. He nam. Tuan thaneina ka man u hilou. Jesu min a ka man. Jesu min a thu kan pe. Kino ta, kino ta, kino ta. Kau bu nai. Chum be khat na kithol ta sa che. Chita, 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 chita. Chita, chita, chita. Lai, lai, hai la, hai la. Lai pat chun da hau ta sa. In the name of Jesus. Jesu min a thu na kipe. Na suboi na jouse, na sukha na jouse, na dalha ding. Jesu min a. Amin chu ipi ta? Thingbem. Thingbem, Lamneithing. Lamneithing. Chi la pa kithol le. Thingbem. Go sit ta hu no. Ka don chai bang. Ba, don chai. Bata, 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 Jesu min bata. In the name of Jesus. Leader pastor, yes. Leader pastor ha. Tua hi ama, hi ama leader pau chu. Om na sei ta. In the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Ai le, veti ve, koi, koi na kitho homa. Satan, Satan group. Satan la jong. Satan la. Chira chi chom chom jong jao chu la. Na. Kisei ta, kisei ta, ka hai to chu. Gam thil ho jong jao chu na. Satan. Sam kan doh ta, sam kan doh ta. Sam kan doh ta, sam kan doh ta, sam kan doh na. Sam kan doh na mipi hong ka. Di, thil pen kap to kho lou, pasi Satanic ho na. I kap doh diu, tai ve di, ai so diu, Lamka khopi sunga um jouse, Lhagao mei a i hal dih diu. Yes. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Okay. Na tho chai tam? Na lamkai pau um chan na tho chai tam? Adang na lai am? Ha? Adang lang tho thei thei tho ta. Bai pi na tho di. Chinu hin nan suboi kit uva le, Jesu mina na kitepna bang uva na chung uva Lhagao mei a na kihal vang diu. Chu na het soh kei u chu na, na loi ho nom nam dong ta. Nom nam am? Dong soh kei ta bon chance cha kan pi diu. Bon va ka do tan. Chance khat chu insunga na pot thei lou diu. Satan, Lhagao bu, insunga na pot thei lou diu. Na kitoldoh thei diu nam polanga. Na kitoldoh ding step kom langa khu, atahsa na dalha ding, avel a na suhkhah kit ta ding. He na? Jesu mina thu kan pu ta. Chita kithol. In the name of Jesus. Jesu mina kithol. Go fast, go fast, go fast. Kino la kanung ma din nei che. In the name of Jesus. Fast, fast, fast. Jesu mina. Lai, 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 lai. Lhagao bu Satan. Lai pan cha. Okay. Pata. Pata, pata. Lai kuna cha tahsa na dalha. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Chingngailen. Chingngailen. Ta lai ta sa nai mo na. Na lup na sa veti di na. Kei ti lam ka veti, veti, veti. Te ho. Nungah cha chu lum ham o he ka che pi tia. Tho do, tho do, tho do. Tho bo, tho bo. Tui tam tam so neo pi. Tui, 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 tui. Abon in don chai. Don chai, don chai. In the name of Jesus. Jesus. That's Jing na. Tha bei am? Tha bei ve. Phane, phane, phane. Hung ding bu ti bai. Tho bo, tho bo. Tu. In the name of Jesus Christ. Praise the Lord. Athei le le in suan. Tha bei am? Phone hat tam. Phone hat na. Ha jang ko, ha jang ko. Ngale. Suan lu te.